tubifurije wa gatanu mwiza cyane. Mundo Deportivo mu gihugu cya Espagne mu mujyi wa Catalunya nta kindi iri kuvuga, ikabitubwira ati ni finali uyu munsi Barcelona Bayern Munich. Ni match ikomeye cyane ya kimwe cya kane kirangiza, rero amakipe arabahatana areba ko yakerekeza muri kimwe cya kabiri kirangiza, hanyuma Busquets na Arturo Vidal ngo bakaza kuza kubanza muri mediane ya Barcelona. Umutoza kwikesetse kandi akaba yatanze amakuru kuri Ousmane Dembele, yavuze ko yamaze iminsi akora kandi ameze neza cyane rwose, ashobora no kuza kujya mu kibuga uyu munsi. Ikinyamakuru Sport cy'Ikatalonye cyo cyatubwira ati iyi ni match tudafite gutegereza, we can't wait. Akaba ari Barcelona Bayern Munich rero zigomba gukina kuri mugoroba. Iki kinyamakuru Sport kitubwira ko Barcelona igomba kwiyatasha kuri maji za Messi, ikareba ko yakuramo iki gihangange cyitwa Bayern Munich muri kimwe cya kane kirangiza. Arturo Vidal we akababwiye Bayern Munich ati turabizi murakomeye, ariko uyu munsi mumenye ko mudaza gukina n'agakipe ko muri Bundesliga, mumenye ko muri bukine na Barcelona, ikipe ya mbere ku isi. Ikinyamakuru Marca cyo kikaba kitubwira ati ikipe ya Diego Simeone mu ijoro ry'i Lisbonne yari ikipe y'amafuti yarushijwe bikomeye cyane, ati ntago bigeze batwereka fishe twari tubategerejeho. Ikinyamakuru kivuga ati nibura umukinnyi wagerageza kuvuga mwiza mu ikipe ya Atletico Madrid kuri mugoroba yari Joao Felix, nawe yinjiye masimbo. Ikinyamakuru AC cyo kikaba nta n'ibyinshi gifite kuvuga, kikaba cyanditse ati umwaka w'i Lisbonne Atletico Madrid rero ikayatsinzwe n'ikipe ya Revue ibitego 2-1 ku munota 88 nibwo yakubitswe igitego cya nyuma cyahise kiyerimina muri kimwe cya kane kirangiza cya Ligue des Champions y'uyu mwaka. Ikinyamakuru Sport de Porte cyo mu gihe wa France cyo kiratubwira ko ikipe ya France niyo kugurisha gusa ntishaka no kugura, ati nibyo iri kuvuga yagura ntinashyira no mu bikorwa, ati nk'umusore Diego Rite bavuga ko bagura ariko ntibari kumugura. Ikinyamakuru kitubwira ati nyuma kugurisha Ferran Torres, Dani Parejo na Francisco Crane, ati bagiye no kugurisha Rodrigo na Jasper Silensene. Barimo baribaza ati ikipe irabahitira no ko bateretse ububazo kuri iki kinyamakuru cyo mu mujyi wa France. Twekeje mu gihugu cy'Ubutaliyani, La Gazzetta dello Sport ikabitubwira ko Pirlo agiye kubaka ikipe ya Juventus ahereye kuri Cristiano Ronaldo, ngo niwe musingi w'ifatizo. Akaba rero akuyeho bya bihuha byose bya bimaze iminsi ko Cristiano Ronaldo yaba agiye kwerekeza mu ikipe ya Paris Saint-Germain. Ari nako ikinyamakuru kitubwira ati ahubwo mwitonde cyane, umuntu witwa Paul Dybala ari suspect, ati niwe ahubwo ushobora kuba yagurishwa n'ikipe ya Juventus. Ikinyamakuru kandi kikakomeza kitubwira ko bari gushaka rutayizamu, bakari gushaka rutayizamu Arkadiusz Miliki cyangwa se Eden Dzeko, umwe muri abo akaba ari umukandida kuza mu ikipe ya Juventus. Corriere dello Sport yo ikaza yungamo muri inkuru, ariko yo itandukanyeho cyane na La Gazzetta dello Sport itubwira ko Pirlo ari gushaka nimero 9, bo bakavuga ndi mazina abiri mashyashya, akaba ari Raúl Jiménez ndetse na Duvani Zapata. Corriere dello Sport kandi gakomeza itubwira ko muri Serie A ubu ngubu abakinnyi bari ku isoko aka kanya ni abakinnyi 22 bose hamwe bagurishwa miliyoni 730 z'amayero. Muri abakinnyi bagurishwa kandi kikatubwira ko harimo Douglas Costa ndetse na Sami Khedira ba Juventus, harimo kandi na Juve ishaka kugura Arkadiusz Miliki washyizwe ku isoko n'ikipe ya Napoli. La Gazzetta dello Sport kandi tuyigarutsemo ikabitubwira ko Zanga perezida w'ikipe ya Inter Milan amaze kugaruka mu gihugu cy'Ubutaliyani, akagarutse ngo kuza gufasha Antonio Conte kubaka ikipe, akaba agiye kurangiza dossier ya Sandro Tonali ndetse na N'Golo Kante, akaba agomba kuza mu ikipe ya Inter Milan ava muri Chelsea. Affaire à suivre. La Gazzetta dello Sport kandi yatwereka abagabo batatu, ikabitubwira ko Mirase iri hafi kumvikana na Zlatan Ibrahimovic, ariko akantu gato yakabura gusa ntago bari kumvikana ku bijyanye n'amabonus agomba kubona mu ikipe ya Mirase. David Silva hangaha akamaze kumvikana ikipe ya Lazio Roma, ngo igisigaye gusa n'ugusinya mu gihe Manchester City ngo yavamo muri weekend ngo yahita ku munsi wo ku cyumweru. Hanyuma kandi akaba kutwereka Jeremy Boga, akaba ari umusore w'ikipe ya Sassuolo ari gushakishwa cyane ikipe ya Atalanta kandi ikinyamakuru kitubwira ko bari gushaka Perrin, bagashaka Frantove w'ikipe ya Marseille ndetse na Tyson w'ikipe ya Shakhtar Donetsk. Atalanta irashaka kwiyubaka cyane. Twekeje muri Tutto Sport ikabe tuzaniye titira hangaha, ati murashaka Pogba, ati muduhe Dybala. Nawe urabyumva neza cyane rero ikipe ya Juventus ikayatangiye gukomanga muri Manchester United ishakamo Paul Pogba, mu gihe Man United ngo yamaze kubwira Paratici, bakaba bamubwiye ati nimba ushaka Paul Pogba uraduha Paulo Dybala. Affaire à suivre. Quotidiano Sportivo yo ikaba yaganiye na Massimo Moratti wahoze uyoboye ikipe ya Inter Milan, akayatangaje ati Inter ifite ubushobozi bwose bwazana Lionel Messi nta kibazo. Umugabo kandi apari ya Lionel Messi yifuje ko yajya mu ikipe ya Inter Milan, akaba yanatubwiye ko rero yishimiye cyane Romelu Lukaku ko yagiye yitwara. Hanyuma kandi bamaje kubijyanye na shampiyona, akavuga ati gutwara igikombe cya shampiyona birakomeye, ati harimo ikipe nyinshi za kirwanira rwose, ati kugikura mu ntoki za Juve ntago byoroshye, atari ko Inter Milan tuyifitiye icyizere sezitaha.
ikinyamakuru DML kikaba kitubwira ati Willian n'amamiliyoni. Willian akazajya ahembwa ibihumbi 220 by'amapaundi ku cyumweru mu ikipe ya Arsenal. Hanyuma kandi Willian akazafata miliyoni 35 z'amapaundi mu gihe cy'imyaka 3 asinye ikipe ya Arsenal, dore ko bamaze kumwerekana mu kanya. Urabona ko Arsenal kuri konti yabo ya Twitter bamaze kumwerekana ndetse n'andi social media yabo. Ikinyamakuru DML kikaba cyagarutse kuri Ozil ejo rero akaganira n'ikinyamakuru The Athletic, akarabwiye ati abantu bamaze igihe bafite propaganda yo gushaka kunyirukana mu ikipe ya Arsenal, ntaho njya. Akavuga ati nta muntu n'umwe ngira inama ku kazoza kanjye, mfite kontra n'ikipe ya Arsenal ngomba kubaha. Ikinyamakuru The Star kikacyana mu garutso rero akavuga ati rwose abantu bamaze imyaka 2 bagerageza kunsenya. Ozil rwose aracyashikamye cyane kuri kontra ye ku 350 by'amapaundi ku cyumweru. Ikinyamakuru The Star kikacyagarutse kuri Ilkay Gundogan, akayatangaje yuko ikipe ya Olympique Lyonnais ari ikipe bagomba guha agaciro ndetse no kubaha. Uyu mwadversaire arakomeye cyane. Match 2 zeruka Man City nigeze basha gutsinda ikipe ya Lyon. Ikinyamakuru DML cyatubwira ko kazoza ka Henderson kakaba kari mu kirere. Uyu ni umuzamu Dean Henderson, ikipe ya Man United yari yatije umwaka ushize mu ikipe ya Sheffield. Uyu muzamu Man United maze ibyumweru 2 ganira nawe. Manchester United ikaba iri kumupropose ati turakongera amasezerano tugushyire ku mafaranga 100 by'amapaundi ku cyumweru, ariko uze hano ubu muzamu wa kabiri kuri De Gea. Uyu muzamu akaba ashaka kuza kuba uwa mbere mu ikipe ya Manchester United. Oregana Solskjaer ngo akaba agiye gufata icyemezo cy'uko agiye kongera kumutiza indi saison, hanyuma akagumana De Gea ndetse na Sergio Romeo mu izamu. Afera suive mu gihugu cya Portugal bo bakaba bari gupanga cyane presentation kabisa kwerekana Edson Cavani. Cavani rero akamaze kumvikana n'ikipe y'abavandimwe ya Benfica, akaba ari yagiye kuzakinira saison itaha. Ikinyamakuru L'Equipe mu gihugu cy'Ubufaransa cyo cyatubwira ati PSG ikazahura n'ikipe ya Revue ku munsi wa 2. Nyuma y'uko Revue rero itunguranye mu by'ukuri abantu batakekaga yatsinze ikipe ya Atletico Madrid ibitego 2-1. Ikinyamakuru L'Equipe kikatubwira ko Paris Saint-Germain iri kurota gutwara iki gikombe mu buryo itigeze itekerezaho no kugitwara. Ifite opportunity tabaho affaire yo gukurikirana. Les amis, weekend nziza cyane.